¿Qué pasa, güey? Mi padre no está aquí, pero te voy a cortar el pelo este porque lo tienes hecho una mierda, güey. Tienes unas botas muy bonitas y unos tatuajes muy chingones, cabrón. La última vez que estuviste aquí, mi padre me dijo que tenía que cortártelo más porque ese pelo es una mierda. Acabo de venir de Alemania, ¿sabes que la gente ahí es una mierda, tío? Es muy seria, güey. Esta es la mejor ciudad del mundo. Tenemos los mejores tacos. ¿Te gustan los tacos y las pizzas? Tengo una prima que te la chingas, güey. ¿Sabes? Entonces, cabrón, te voy a cortar el pelo. ¿Qué pasa, cabrón? ¿He hecho algo mal? ¿Sabéis qué? El océano del mundo, sin los mares afluentes, solamente es de unos 323,8 millones de kilómetros cuadrados y tiene una profundidad media de 4.026 metros. Si se añade los mares tributarios, el área es más de 362 millones de kilómetros cuadrados y una profundidad media de 3.729 metros. Y aquí estamos. Tacos. Thank you.
al mar. Y aquí estamos. Estoy diciendo que Hugo Sánchez es el más cabrón de todos, porque ese cabrón es el más mamón de todos. Mete los goles siempre en la pura esquinita, ahí los clava, güey. Y debes de entender. Cabrón, te tengo un regalito, ven. Estos chavos ya no aguantan nada, ni siquiera una fiestecita. Mira, si se le doblan las patas por una putiza nomás, cabrón. Esta generación vale verga. Pero los tiempos cambian, a veces más rápido de lo que te imaginas. ¿Por qué crees que te contraté? Eres una nenita, como esos puñales. ¿Cómo te lo pongo? Tu reputación ha perdido peso, cabrón. Los chacales andan sueltos. ¿Sabes a lo que me refiero, no, compa? El tiempo vuela. Mira lo que te prometí.
Franz Tacos. La sensual seducción de Alemania. La revolución del sabor de México. Ahora en tu ciudad también, Franz Tacos, delicioso. No, jefe, ando bien al tiro, de verdad. Aquí andamos, enfrente de la casa del cabrón este. A mí se me hace que ese puto todavía está en la editorial. Como a esta hora termina la redacción. Desde aquí no puedo ver la pinche alberca. Y el Drey está allá abajo en el puerto checando el yate. Jefe. Jefe, algo me huele a mierda por aquí. Por favor, déjeme le explico, jefe. Chucky lo juró por la virgencita hoy en la mañana. Pero aguantó un chingo de vara. Le tuvimos que aplicar la quebradora, aparte de la putiza obligatoria, para que soltara la sopa, jefe. Ese güey lo vio todo. Por favor, jefe, déjeme le termino de contar. Nos dijo que antier, como de costumbre, fue a checar la calidad de la mercancía. Pero ese cabrón también nos dijo que en la entrega había un chingo de morritos. Todos con ojitos azules y bien güeritos. Jefe, y esto no me lo va a creer, pero en la entrega también estaban las 5 joyas. Así es, jefe. Y de repente apareció un camión del periódico Hola México, bien cerquita del yate.
donde, como usted sabrá, atraca a la doña. Jefe, no el ñero, no el ñero, por favor, no el ñero. Jefe, después del business con los colombianos en el panteón, nadie más lo ha visto. Neta, jefe. Jefe, si incorporamos al ñero, se nos van a echar encima toditos los del sur. ¿Vamos a perder a Haití? Jefe. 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 Chingada madre, güey. Jefe. Hola, Carmacho. Prueba con Adura, porque así hacemos un chingo de canciones. ¡Qué rica! ¡Qué buena estás! ¿Esto qué es estos hijos de puta por aquí? ¡Perros asquerosos! ¿Qué hacéis por aquí? ¡Vais a arruinar mi negocio! ¡Qué malos sois estos mariachis! ¡Uah! ¡Hostia, hijos de puta! ¡Qué malos! ¡Sois cabrones! ¡Ah! ¡Ah! ¡Cabrones, hijos de puta! ¡Ah! ¡Perros! ¡Asquerosos! ¡Ah! ¡Ah! ¡Por favor! ¡No mucho, no más, no más, no mucho más, no nunca más! ¡María!
deine Drehung, mit deinem lächelnden Gesicht. Komm, was tut uns weh, wären toll, das weißt du nicht. Der eine hat, der andere nicht. Doch das hast du nicht so gemacht. Komm, denkst du ein bisschen, du bist draußen. Es so geht keine Licht nach. Der Stunde des Sieges und ihr Leben fand. A mí me gustaría estar en Alemania estudiando filosofía. Emmanuel Kant. Ese cabrón, güey. Escucha, no hay nada mejor que una teoría práctica. Eso es filosofía. Eso es filosofía, brother. Tengo un amigo, Carlos, en Inglaterra. Dice que los ingleses se ríen de Emmanuel Kant. Qué pendejos están. No saben. No saben. Pero qué chingado. Qué hambre, cabrón. Y lo único que hay, Franz Tacos. Franz Tacos. ¿Quién chingados compra Franz Tacos aquí en México, güey?
¿Quién chingado compra Franz Tacos en México? Nadie. Pinches tacos de mierda alemanes, güey. Mames, güey. ¿Quién sabe quién chingado se le ocurrió hacer Franz Tacos? Yeah.
Yeah!